Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén muy felices acá. Yo les voy a enseñar, como ven en el título de abajo, yo les voy a enseñar a hacer slime con harina y shampoo. Y es súper fácil, que a mí me funciona, y acá les voy a enseñar lo que hice. Y además se puede pintar con pigmentos y pueden hacer caritas felices. Acá está. Es súper apachurrable, estirable y no se siente como los demás slime. Es como un slime de chicle, huele a chicle. Huele a chicle mío porque le eché aceite de ballena. Y lo que le eché al aceite de ballena hace que huele a chicle. Y que sea muy moldeable. Ya, lo que necesitamos es harina y shampoo de su preferencia, que sea más o menos un poco viscoso, no como los shampoos líquidos. Entonces lo que vamos a echar primero es la harina. Yo acá estoy utilizando Mol Italia y el shampoo estoy utilizando Simple. Echen la cantidad que quieran, la cantidad del slime que quieran, prefiero el shampoo. Antes de que hagan estos tipos de slime, o cualquier slime que sepan, deben que hacerlo poquito a poquito, porque yo intenté hacer su slime de internet, pues entonces no me funcionaban a pesar que le echaba poquitito. Si le echaba poquitito ahí sí me funcionaba mejor. Ahora vamos a mezclarlo súper bien. Y a lo que veas una consistencia así, un poco más viscosita. Vamos a echarle un poquito de la harina de los Libre está arriba. Libre está arriba. Libre está arriba. Entonces, cuando hayas llegado a ese extremo, vas a ponerte a los dedos un poco de harina, porque si no se te va a pegar un poco. Creo, a mí ya me pasó. Vamos a mezclarlo, pero si ya está muy aguado, no lo pongas a tus manos, porque si no puede no funcionar tanto, y como tus dedos están calientes, no creo que funcione. Pues entonces agarro tu otro slime. Yo voy a agarrar mi slime para sacarme todo eso, para sacarme todos los cochinitos. Oye, este slime es súper mega suavecito. No creerán que estoy hablando, pero cuando lo hagan, de seguro, ahí sí va a ser súper rico. La manera de hacerlo más fácil, cuando tu mamá haga que llegue pancakes, pueden agarrar su harina, cogen un champucito y lo echan. Ya. También lo pueden hacer escondidos. Y voy a empezar haciendo así. Ya le echo más harina, ya le echo un poco más de harina. Entonces, hasta que no se haga tan pegajoso, vamos a revolver bien. Y como verán, estoy en mi cocina donde como. Y esto es para poder hacerlo mejor, porque hay más espacio. Entonces vamos a amasarlo y te quedarás una masita. Y de esa masita, ¡ay Dios! Casi se me cae el bol. De esta masita vamos a echarle un poquito más de harina. Acá ya le estoy echando los restos que antes le eché. Y vamos a revolver bien. No crean que se va a hacer un desastre en tu casa. Solo lo único que se va a hacer desastre es tus dedos, pero no se va a despegar todo bien. O si no se despega, pues entonces echen un poco de harina y no eches a perder lo que está en tus manos. Entonces vas a agarrar todo lo que está en tus dedos y van a amasarlo bien. Y si necesita más harina, pues entonces agarran la harina suficiente para que se pueda sacar. Pero en cambio, en mi problema ya tenía todos mis dedos, pues entonces lo único que tuve que hacer es agarrar
tuve que pedirle ayuda a mi mamá. Mamita, ¿me ayudas a agarrar mi harina? Y me la echas en los dedos. Hola, esta es mi mamá. Algún día voy a grabar un video con ella. Y desde Huánuco les envío un saludo a todos mis compañeros de Lima que me han apoyado en mis videos. ¿Pero ya te hicieron slime? Ajá, estoy haciendo slime con harina. ¿Y el otro? Acá está. A ustedes ya les enseñé y este es. Si ya tienen un slime preparado, le pueden poner a su mezcla. De aquí un rato le voy a enseñar a mi mamá cómo es este slime. Y se lo pueden sacar con cualquier slime que quieras, si es que no funciona tanto. O si no tienen otro slime, pueden agarrar más harina y lo ponen a sus dedos, como ya les había dicho antes. Pero como ya tenía este slime preparado, entonces decidí sacarlo. Miren cómo. El resultado está un poco duro, pero vamos a echarle ahorita el aceite de ballena. Si les salió, cuéntenme en los comentarios. Y si no les salió, pues entonces compren una harina Molitalia. Y acá les recomiendo el shampoo Savidal. Y acá se puede hacer slime súper fácil. Y por favor, gracias a Fernando, Alexandra por apoyarme en esto de mis videos pasados. Si no, buscan en mi canal Sandra Lover mi video pasado y es súper, no es tanto, pero me han criticado de verdad en mis comentarios y pronto haré mi Rose Yourself Challenge. Así que muchas gracias para Fernando, que siempre me estaba apoyando en mis videos, y también muchas gracias a Alexandra, Melissa, también ¿cómo se llama? Mis tíos de Lima, que se llama Iván y Gisela, también a mi tía Kelly, que la quiero mucho, y a un amigo Babel, que acá les voy a presentar en cámara. Hola. Es el amigo de mi mamá. Y acá ya me está saliendo el slime. Y lo pueden slime pintar con marcadores. Acá les voy a enseñar. Que no se me caiga. Acá tengo un marrón para hacerlo un poquito más fuerte el color. Y acá me va a ayudar a verla por más la cámara. Bueno, no sé si lo ven, pero bueno, ahí está. Y luego vamos a pintarlo. Como ven, se puede pintar normal. Pero si tienes un plumón ¿cómo se llama? Que no pinta, ni se te ocurre hacerlo con ese plumón que no pinta, porque no va a pintar para nada del mundo. Ahora me tengo que intentar acomodar la cámara. Ya. Ese es el resultado. Entonces luego lo puedes amasar y te va a quedar de ese color. Lo que estaba blanco te va a quedar de ese color. Y para que sea más suavecito y más squishy, más slime, más chiqui, más súper rico, vamos a echarle aceite de ballena, que acá lo tengo. Le vamos a echar cuantas gotas quieres, depende de cuánto quieres tu slime, de qué cantidad de squishy quieres y todo eso. Bueno, este es el resultado. Es súper suavecito y es súper rico. Lo puedes moldear, lo puedes estirar, todo lo que tú quieras. Bueno, el mío se está rompiendo un poquito porque, digamos, no le eché mucho aceite de ballena. Pero bueno, chao, espero que estén muy felices y que lo intenten hacer en su casa. Si lo hacen en su casa, comenten acá y díganme qué le pareció a su mamá, a su papá, a lo que ustedes quieran. Y les pueden presentar a todos sus tíos, a sus primos, hermanos, o si no tienen hermanos, primos, tíos, toda su familia. ¡Chao!